Kiambo teken. Gizi diliaka muno madi ya masamba mga semenene. Uno lumbu kia ya. Kiangonda ya. Ovongonde ya mbangi. Ya mnamvua. Mafunda mole. Ye maku mole ye datu. Uno kuna ntieto angola. Takembelwa. Uno lumbu kia lufufamu. Kuna ntieto angola. Uno kadi owantu pamene vuanda kabita salako. Kabile salako. Hasibo. Bavunda bakembele lumbu kia ono. Jambo te kwani. Kanchitu oluvuvamu lolo tutakembela. Onkangu. Ke unamna luvuvamu lolo. Oluvuvamu amvita. Mvita ya mana. Kanchi oluvuvamu lwa konto kwa nzo. Lwa konto kwa nkangu angola. Ketuna iluvuvamu. Kadi munanzo ya mundu. Vowana kebeta atoma diako. Oluvuvamu nkatu. Vowana kebeta tangako. Oluvuvamu nkatu. Vowana kebena emazako. Oluvuvamu nkatu. Idina voyeto mpenkangu angola. Mpasi kwa nikaka tutakembela. Voto kembela kanchi. Oluvuvamu kikilu. Ketuna luao. Ketuna iluvuvamu. Kadi omasemeto yengudizeto. Zantieto. Kebeta toma kutu diikilako. Kebeta toma kutu talako. Tutakondo maza. Tutakondo kedia. Tutakondo unatu diatila. Idina vo. Kangu angola. Tukembela nga kwetu. Ovo. Lumbu kia unu tukembela kanchi. Unantumieto tuzayanga ovo. Oluvuvamu lolo. Ketwa baki diloko. Ketwa baki diloko. Kanana kovo. Oluvuvamu. Omuntu aonto nekakalavo. Mvuama kiakalavo nsukami. Ketukalanga eluvuvamu lwa onto nekovo lwa fuana na dede. Kanchi. Tufete monanga vo. Mambo te. Imasuru ndidi. Oseva. Usu ndide dila kwa kete kancho yeto nkangu angola. Tuakino kweto mna didu. Yeto nkangu angola. Tuakino kweto monempasi. Mvita ya nkele ya mana. Kanche mvita ya yeto. Tuakino yao. Owana beta beba. Owana beta kota mna impu mbulu. Owana kebeta kanikuto tenge. Kanchi efulu omwana kekwenda telamena kabaki lange ebidimpa katu keluvuvamu kololo ketuna yeluvuvamu dinavo luyindulanga otu takembela tulanga pengindu vanafulu ovo ketwa baki dikoluvuvamu lolo tutakembela ketwa baki diloko. Kadi vokete keluta gindu lako. Oman oyau bekutu yala ngafo mayala. Kebe bakisa kovo. Owana munjala bena. Kadi kinga na kitewanga. Mwana kidila ngako kefe wanga ntuluko. Yeto tu wana wa. Mwana vo oyantikidio dila. Osikefe wa entulu. Voketa dila wani ongu dike kumfana wani entulu. Idina vo. Tuyindula tondele lumbu kiambote kala eta tanzambi tutulange kindu meto kana fulu wilo yoyo